Baik, kita mulai sambil menunggu yang lain. Kita murojaah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a ورزقا طيبا وعملا متقبلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. طيب. Tolong anak dijadikan co-host Ukti Husna. Nah, jazakallah khairan. Ya, hari ini kita membahas di fi'il sulasi mazid dengan tambahan 3 huruf. Pekan lalu sampai di bab yang kedua, halaman 47. Baik. Tasrif asli sudah kita tasrif dan juga tasrif far'i untuk madi dan ma'lum. Insyaallah sebentar kita akan lanjut di masdar, isim fa'il, isim maf'ul sampai mudhari majhul. Nah, kita latihan dulu untuk tasrif asli. If'awwala yaf'awilu if'iwalan muf'awwilun muf'awwalun if'awwil la taf'awwil muf'awwalun muf'awwalun uf'awwila yuf'awwalu. Tafadhali Ummu Suhaila. If awala atau Ijlawadha. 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 Ijlawadha yajlawidhu ijliwazan ijliwadhan mujlawidhun mujlawadhun ijlawidh la tajlawidh mujlawadhun mujlawadhun ujluwidha yujlawadhu. Naam, Santi. Ummu Maryam. I'lawata. إعلوط يعلوط إعلواطا معلوط معلوط إعلوط لا تعلوط معلوة معلوة أعلوط يعلوط. Naam, Santi. Berikut tasrif far'i fil madi ma'lum sampai sampai isim maf'ul. Fadhali Ummu Suhaila. Ijlawadha. Ijlawadha, ijlawadha, ijlawadhu, ijlawadhat, ijlawadhata, ijlawadhna, ijlawazta, ijlawadhtuma, ijlawadhtum, ijlawadhti. Suaranya hilang Ummu Suhaila. Withna, tajlawidhu, tajlawidhani, tajlawidhuna, tajlawidhina, tajlawidhani, tajlawidhna, ajlawidhu, najlawidhu. Naam. Ijliwadhan, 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 ijliwadhaini, ijliwadhatin,
mujlawidhun, mujlawidhani, mujlawidhuna, mujlawidhatun, mujlawidhatani, mujlawidhatun, mujlawadhun, mujlawidhani, mujlawidhuna, Jelawa, isim mujlawad, isim maf'ul. Sekarang Suhaila, isim maf'ul. mujlawadhun, mujlawadhun, Ya. mujlawadhani, mujlawadhuna, mujlawadhatun, mujlawadhatani, mujlawadhatun. Nah, Santi, Jazakallah khairan. Fil amr lanjut Ummu Maryam. ijlawiz, ijlawiza, ijlawizu, ijlawizi, ijlawiza, ijlawizna. La tajlawiz, la tajlawiza, la tajlawizu, la tajlawizi, la tajlawiza, la tajlawizna. Mujlawwazun, mujlawwazani, mujlawwazatun. Ya. Ujluwiza, ujluwiza, ujluwizu, ujluwizat, ujluwizata, ujluwizna, ujluwizta, ujluwiztuma, ujluwiztum, ujluwizti, ujluwiztuma, ujluwiztunna, ujluwiztu, ujluwizna. Yujlawwazu, yujlawwazani, yujlawwazuna, tujlawwazu, tujlawwazani, yujlawwazna, tujlawwazu, tujlawwazani, tujlawwazuna, tujlawwazina, tujlawwazani, tujlawwazna, ujlawwazu, nujlawwazu. Nah, alhamdulillah. Santuma, barakallahu fikuma. Berikut fi'il i'la wa ta. Tafadhal ya Ummu Suhaila. Tasrif fi'il madhi ma'lum sampai yang tadi. Isim maf'ul. I'la wa ta. Tafadhali. i'lawata, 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 i'lawatu, i'lawatat, i'lawatata, i'lawatna, i'lawat, i'lawat, i'lawatta, i'lawattuma, i'lawattum, i'lawatti, i'lawattuma, i'lawattunna, i'lawattu, i'lawatna. يعلوط يعلوطان يعلوطون تعلوط تعلوطان يعلوطن تعلوط تعلوطان تعلوطون تعلوطين تعلوطان تعلوطن أعلوطون أعلوطون i'liwaqan i'liwaqaini i'liwatin I'liwa tin. i'liwaqatin i'liwaqan i'liwaqaini i'liwaqatin mu'lawitun mu'lawitani mu'lawituna mu'lawitatun mu'lawitatani mu'lawitatun mu'lawatun mu'lawatani mu'lawatuna mu'lawatatun mu'lawatatani mu'lawatatun. Nah, mu'lawwatun. Ahsanti, barakallahu fiik. Ummu Maryam fi'il amr sampai mudhari majhul. إعلوط إعلوطا إعلوطو إعلوطي إعلوطا إعلوطنا لا تعلو لا تعلو لا تعلوط لا تعلوطا لا تعلوط لا تعلوطوا لا تعلوطي لا تعلوطا لا تعلوطنا mu'lawatun mu'lawatani mu'lawatun u'luwita u'luwita u'luwitu u'luwitat u'luwitata u'luwitna u'luwitta u'luwitta
أعلوتما أعلوتم أعلوتي أعلوتما أعلوتنا أعلوت أعلوتنا يعلوتو يعلوطاني يعلوطونا تعلوتو تعلوطاني يعلوطنا تعلوت تعلوتو تعلوطاني تعلوطونا تعلوطينا تعلوطاني تعلوطنا أعلوتو نعلوتو. Baik, syukran lagi, barakallahu fiik. Berikut Aski, fi'il ikhrawata. Apa Ustazah? Fi'il yang ketiga, ikhrawata. Ikhrawato ya Ustazah. Nah, Ikhrawat asli dulu ya Ustazah. Ikhrawato yakhrawitu ikhwiratan ikhriw. ikhriw. Sebentar Ustazah. Ustazah di tulisannya apa sih Ustazah? Di amsilah Ikhriwato. yang ketiga. Ikhrawata. Nah, tulis besar-besar. Ikhrawata. Ikhrawato. Ikhrawato. Ikhrawato yakhrawitu ikhriwaton. Ikhriwa. Tasydid wawnya. Ikhriwaton. Ikhriwaton. Tunggu sebentar saja. Ulang ya Ustazah. Ikhriwato Ikhrawato. ikhrawato. Masya Allah. Apaan Ustazah, ini salah halaman ternyata. Ya. Ikhrawato yakhrawitu ikhriwaton. Mukhrawitun mukhrawatun ikhrawit la takhrawit mukhrawatun ukhruwito yukhrawatu. Nah, nanti maklum benar ya, ikhrawata ikhrawatu ikhrawatat ikhrawatona ikhrawatota nah, ikhrawatota ikhrawatotna ikhrawatota ikhrawattuma ikhrawattum ikhrawatti ikhrawattuma ikhrawattunna ikhrawattu ikhrawattna. Mudhari. Sampai mudhari enggak sudah. Mudhari juga. Mudhari. Yakhrawitu yakhrawitoni yakhrawituna takhrawitu takhrawitani takhrawitoni yakhrawitona takhrawitu takhrawitoni takhrawituna takhrawitina takhrawitoni takhrawitona akhrawitu yakhrawitu. Nah, akhrawitu, nakhrawitu. Ulangi Aski, akhrawitu, nakhrawitu. Akhrawitu, nakhrawitu. Nah, Santi, barakallahu fiik. Berikut Ukhti Alifa, masdar sampai isim zaman makan.
تفضلي أليفة. أليفة موجودة؟ Iya sudah. Masdar. Sampai mana sudah? Sekarang masdar, masih fi'il ikhrawata. Ikhriwaton, Ikhriwatan, ikhriwataini, ikhriwatatin. Mukhrawwitun, mukhrawwitani, mukhrawwituna, mukhrawwitatun, mukhrawwitatani, mukhrawwitatun, mukhrawwatun, mukhrawwatani, mukhrawwatuna, mukhrawwatatun, mukhrawwatatani, mukhrawwatatun, ikhrawwit, ikhrawwita, ikhrawwitu, ikhrawwiti, ikhrawwita, ikhrawwitna, la takh la takh la takhrawwit, la takhrawwita, la takhrawwitu, la takhrawwiti, la takhrawwita, la takhrawwitna, mukhrawwatun, mukhrawwatani, mukhrawwatatun. Naam, Santi, barakallahu fiik. Muaski, madi majhul. Madi majhul. Ukhru, ukhruwita, ukhruwita, ukhruwitu, ukhruwitat, ukhruwitata, ukhruwitona, ukhruwitata, ukhruwituma, ukhruwittum, ukhruwitti, ukhruwittuma, ukhruwittunna, ukhruwittu, ukhruwitna. Naam, Santi, barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Mudhari majhul, Alifah. Alifah, mudhari majhul. Yukhrawwatu, yukhrawwata. Ya. Yukhrawwatu, yukhrawwatani, yukhrawwatuna. Tukhrawwatu, tukhrawwatani, yukhrawwatna. Tukhrawwatu, Naam, tukhrawwatani, tukhrawwatuna. Tukhrawwatina, tukhrawwatani, tukhrawwatna. Tukhrawwatu, nukhrawwatu. nah, Santi, barakallahu fiik. Jadi untuk fiil ini, dia hanya memiliki sedikit kata kerja. Di beberapa kitab, dia hanya menggunakan dua fiil, yaitu ijlawaza dan i'lawata. Kemudian ada juga yang 3 fiil dan tambahan ikhrawata. Ya, jadi untuk bab ini, fiilnya terbilang sedikit. Kita lihat fawaidu if'awala. Fawaidnya hanya satu, yaitu li mubalaghatil lazim. Dan ini menunjukkan makna mubalaghah, makna lebih untuk fiil lazim. Jadi fiil lazim adalah fiil yang tidak butuh kepada objek. Kalau kita buat kalimat, dia biasanya terdiri dari fiil dan fa'il saja, tidak ada objeknya. Jadi semua fiil untuk wazan ini termasuk fiil lazim dan menunjukkan makna mubalaghah atau lebih. Contohnya ijlawaza, ini huruf zal, tambahkan titik pada huruf dalnya. Ijlawaza ay madha musri'an. Ijlawaza artinya berlalu dengan cepat atau berjalan dengan cepat. Misalnya ijlawaza al-hisan. Kuda itu berlalu dengan cepat atau berjalan dengan cepat. Contoh yang kedua, i'lawata. I'lawata artinya ta'allaqa bi'unaqil ba'iri liyarkabahu. Artinya bergantung di leher unta liyarkabahu
agar dia bisa mengendarainya. Kemudian ikhrawada, ini huruf kha, ikhrawada syi'a'us syamsi. Apa makna ikhrawada syi'a'us syamsi? Syi'a, sinar atau cahaya. Sinar matahari sangat tajam. Nah, sangat tajam atau tersebar. Baik. Jadi semuanya bermakna limubalaghah. Ya, itu saja untuk wazan ini. Karena dia fiilnya sedikit. Dan poinnya juga sudah hanya satu. Jadi cukup untuk bab ini. Kita lanjut ke bab yang ketiga. Bab yang ketiga juga fiilnya tidak banyak. Tapi lebih banyak dari bab yang sebelumnya. Mirip-mirip wazannya. Kalau sebelumnya huruf wawnya di tasydid. Nah, yang sekarang if'au ala. Sebelumnya if'au wala. Sekarang if'au ala. If'au ala. Yaf'au ilu. If'i alan. At-tasriful asli. If'au ala yaf'au ilu. If'i alan. Muf'au ilun. Muf'au alun. If'au il. La taf'awil, muf'aw'alun, muf'aw'alun, uf'aw'ila, yuf'aw'alun. Ya, kita lihat pembentukannya, proses pembentukan sebagaimana biasanya. If'aw'ala yaf'aw'ilu, if'i'alan. Isim fa'il diambil dari mana? Fi'il mudhari. Ma'lum. Ma'lum. Na'am, yaf'aw'ilu. Kemudian angka selanjutnya Mengganti huruf Mudhara'ahnya diganti mim. dhammah. Nah, huruf mudhara diganti dengan mim yang di dhamma. Kemudian Kasroh sebelum akhir. Kasrah. nah, Rukun. kasar sebelum akhir ini kebetulan sudah dikasar sebelum akhir, tinggal ditanwin. Muf'aw'ilun. Sim fa'ilnya tinggal diganti huruf sebelum akhir pada ain fi'il menjadi fathah. Jadi muf'aw'i menjadi muf'aw'a. Muf'aw'alun. Sim zaman makan juga. Gimana rumus untuk fi'il amr? Fi'il amr diambil Dari fi'il madhi ma'lum. Kemudian jazmkan akhirnya. akhir dan dijazmkan. Ulangi. Diambil dari fi'il madhi. Kemudian Dikasroh sebelum akhir dan dijazmkan. nah, cantik. Jadi untuk fi'il amr, langkah pertama diambil dari fi'il madhi. Langkah kedua dikasrah sebelum akhir dan dijazmkan. Kecuali untuk fi'il yang diawali oleh huruf apa? Huruf ta. Ta. Huruf ta. Nah, seperti tafa'ala dan tafa'ala. Gimana untuk dua fi'il ini? Dijazmkan langsung. Langsung dijazamkan. Nah, langsung dijazmkan. Tidak perlu ada kasroh sebelum huruf akhir. Tafa'ala langsung dijazm tafa'al. Tafa'ala langsung dijazm dengan tafa'al. Contohnya. Fi'il nahi. Fi'il nahi dari fi'il mudhari. Nah, fi'il mudhari mukhatab. Di sini masih dhaif. Jadi kita jadikan dulu fi'il mudhari mukhatab dengan mengganti ya menjadi ta. Berikut selanjutnya menambahkan la nahi. La di awal. Nah, tambahkan la nahi jazmkan. Ya, 3 langkah. Ambil dari fi'il mudhari mukhatab, tambahkan la dan jazmkan la taf'awil. Madi ma'lum. Madi majhul diambil dari fi'il madi ma'lum. Rumusnya Kasrah sebelum akhir. Dhammah huruf sebelumnya harokat. nama huruf pertama dan huruf ketiga dan
sebelum akhir. Nah, didhamma huruf pertama dan huruf ketiga untuk fiil yang diawali oleh hamzah dan dikasrah sebelum huruf akhir. Jadi ini pertama dan ketiga, kemudian dikasrah sebelum huruf akhir. Uf'au ila. Mudhari' majhul Di dhamma awalnya Huruf Dhamma urut. awal fathah sebelum akhir. dan di Iya. fathah Di fathah sebelum akhir. Nah, di dhamma awalnya dan di fathah sebelum akhir. Contohnya. Al-amthila pertama i'syau syaba. Syau syaba artinya menjadi banyak rumputnya. Ushbun rumput. I'syau syaba menjadi banyak rumputnya. Ikhlau laqa semoga atau mudah-mudahan. Ikhdawdara menjadi sangat hijau. Ikhsyau syaba menjadi keras seperti batu. Kayu. Kayu khusyubun. Ikhsyau syaba menjadi keras seperti kayu. Nah, misalnya I'syau syaba al-maidan. Lapangan itu menjadi banyak rumputnya. Kemudian ikhlau laqa mudah-mudahan ikhlau laqa al-musafiru ayyarji'a. Semoga atau mudah-mudahan musafir itu kembali. Kemudian ikhdawdara menjadi sangat hijau. Misalnya ikhdawdara asy-syajarah. Ikhdawdarat berarti kalau asy-syajarah karena dia muannas, ikhdawdarat asy-syajarah. Ikhsyau syaba menjadi keras seperti kayu. Apa yang menjadi keras seperti kayu misalnya Mada daging Ustazah biasanya. ya Daging yang di daging. Oh iya, ikhsyau syabal lahmu. Daging itu menjadi keras seperti kayu. Mungkin kalau sudah masuk kulkas ya, keluarkan jadi keras seperti kayu. Baik, jazakallahu khairan. Nah, al-an nantakir ila tadrib. Kita akan latihan mentasrif. Tasrif asli dulu. Tafadhali Ummu Suhaila. I'syau syabah. i'syau syaba, i'syau shibu, i'shi syaban, mu'syau shibun, mu'syau shabun, i'syau shib, la syau shib, mu'syau shabun, mu'syau shabun, u'syu shiba, yu'syau shabu. Santi, barakallahu fiik. Ummu Maryam. Ikhlau laqa. Ikhlau laqa yakhlauliqu ikhlilaqan mukhlauliqun mukhlaulaqun ikhlauliq la takhlauliq mukhlaulaqun mukhlaulaqun ukhluwiqa yukhlaulaqu. Nah, Santi. Ana Alifah. Berikut Ummu Aski. Ikhdawdara. Ikhdawdara yakhdawdiru ikhdiraran. Yaqdi. Ikhdidaran. Ya. Ikhdidaran. Mukhdawdaru ihdawdir. Tanwin. La Masih tanwin. oh ya. Mukhdawdirun. Mukhdawdarun. Oh iya ya. Mukhdawdirun mukhdawdarun. Ihdawdir la
la tahdawdir, muhdawdorun, uhdawdiru, yuhdawdoru, Ukhdu, ukhdudiru, ukhdudira. ukhdudiro, yuhdawdoru. Nah, Santi. Berikut ikhsyawsyaba. Alifah. ikhshawshaba yakhshawshibu ikhshishaban mukhshawshibun mukhshawshabun ikhshawshib la takhshawshib mukhshawshabun ukhshushiba yukhshawshabu. Nah, Santuna. Kita lanjut ke at-tasriful far'i. Fi'il madhi ma'lum, mudhari ma'lum. Tafadhali Ummu Suhailah. يعشوشب وصل Nah, يعشوشب ikhsyawsyaba. يعشوشب يعشوشبت يعشوشب يعشوشبتا يعشوشبنا يعشوشب يعشوشبتا يعشوشبتما يعشوشبتم يعشوشبتي يعشوشبتما يعشوشبتن يعشوشبت يعشوشبنا يعشوشب يعشوشبي يعشوشب يعشوشبان يعشوشبون تعشوشب تعشوشبان تعشوشبن تعشوشب Ya, تعشوشب syawshibna. Ummu Suhailah. Ya, syawshibna. Damir تعشوشب hunna. تعشوشب تعشوشبن تعشوشب تعشوشبان تعشوشبون تعشوشبين تعشوشبان تعشوشبن أعشوشب نعشوشب. Nah, Santi. Syukran lagi. Ummu Maryam, masdar sampai isim zaman makan. i'shishaban i'shishabaini i'shishabatin mu'syawshibun mu'syawshibani mu'syawshibuna mu'syawshibatun mu'syawshibatani mu'syawshibatun mu'syawshabun mu'syawshabani mu'syawshabuna mu'syawshabatun mu'syawshabatani mu'syawshabatun i'syawshab i'syawshab Ya, syawshib. eh Ya, syawshib. na'am Ustazah afwan Oh iya. Di ini amarnya kita di sini pernah harusnya salah tulis if'aul. salah harokatnya Ya, Ustazah na'am. Kalau di tasrif asli sudah benar, iya syawshib di tasrif aslinya. Nah, maka di sini juga di fi'il amar pada tasrif far'i. Antuna perbaiki sendiri ya. Ya, syawshib if'awil. Nah, fadhali lanjut. i'syawshib i'syawshiba i'syawshibu i'syawshibi i'syawshiba i'syawshibna la ta'syawsib la ta'syawshiba la ta'syawshibu la ta'syawshibi la ta'syawshiba la ta'syawsib la ta'syawshibu la Nah, ta'syawshibu di ya sini tak syawshib, nah harusnya ya. iya la Iya, ini harus diperbaiki. ta'syawshibna Ya, tak syawshib. Halaman 51. Nah, kalau tadi fi'il amarnya, ain fi'ilnya kasrah semua. Nah, pada fi'il nahi yang di sini harusnya la taf'au ilna. Ya, ditambahkan nun niswah. La taf'au ilna. Terdiri ya Maryam, nah Ustazah fi'il nahi. la ta'syawshib
لا تعشوشبا لا تعشوشبوا لا تعشوشبي لا تعشوشبا لا تعشوشبنا معشوشب نعم معشوشب نعم معشوشبان معشوشبات. baik Santi syukron lagi barakallahu fiik. Kemudian untuk madi majhul di sini ada juga yang perlu diperbaiki yaitu pada domir anta. Harusnya di sini uf'u il ta, lamnya disukun. Ya, berikut Ummu Aski, madi majhul dan mudhari majhul. Nah, ini berarti di madi majhulnya sama ya Ustazah. Antanya uf'u ilta. Nah, di maklum juga begitu, domir anta. If'au alta dan majhulnya juga uf'u ilta. Santi. Perbaiki lamnya disukun. Oh, ushushiba, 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 ushushibu, ushushibata, ushushibat, ushushibata, ushushibna, ushushibata, ushushibatuma, ushushibatum, ushushibati, ushushibatuma, ushusibatunna, ushusibatu, ushusibna. Mudhari majhul yuk shabu yuk shabani yuk shabuna tu shabani yuk shabana tu shabu tu shabani tu shabuna tu shabina benar tu shabina tu Ya, shabani tu shabna shabu shabu. baik, Santi. Barakallahu fiik. Satu fiil lagi. Ihdaudaba. Tadi Alifa. Ihdaudaba. Menjadi sangat ya, menjadi sangat bungkuk atau semakin bungkuk. Ihdaudaba. Fadhali Alifa. Madi ma'lum dan mudhari ma'lum. Ikhdaudaba, ikhdaudaba, ikhdaudabo, ikhdaudabat, ikhdaudabata, ikhdaudabna, ikhdaudabta, ikhdaudabtuma, ikhdaudabtum, ikhdaudabti, ikhdaudabtuma, ikhdaudabtunna, ikhdaudabtu, ikhdaudabna, yahdaudibu, yahdaudibani, yahdaudibuna, tahdaudibu, tahdaudibani, yahdaudibna, tahdaudibu, tahdaudibani, tahdaudibuna, tahdaudibina, tahdaudibani, tahdaudibna, ahdaudibu, nahdaudibu. Naam, ahsanti. Barakallahu fiik. Ba'daha Ummu Huzaifah. Masdar sampai isim zaman makan. Ihdaudaba. Ihdidaban, ihdidabaini, ihdidabatin. Jadi panjangkan ihdidaban, Ummu Huzaifah. Ihdidaban. Ihdidaban, Naam. ihdidaini, ihdidabatin. Baik. Muhdibun, muhdawdibani, muhdawdibuna, muhdawdibatun, muhdawdibatani, muhdawdibatun. Muhdawdabun, muhdawdabani, muhdawdabuna, muhdawdabatun, muhdawdabatani, muhdawdabatun.
Ikhdaudab Hmm. ikhdaudib Iya. ikhdaudib ikhdaudib ikhdaudiba ikhdaudibu ikhdaudibi ikhdaudiba ikhdawdibna latah latah daudib latah daudiba latah daudibu latah daudibi latah daudiba latah daudibna daudabun daudabani daudabatun. Nah, selesaikan di madi majhul dan mudhari majhul, Huzaifah. Nah, sudah. Uhdu diba. Ukhdu diba ukhdu diba ukhdu dibu ukhdu dibat ukhdu dibata ukhdu dibna ukhdu ukhdu dibta ukhdu dibtuma ukhdu dibtum ukhdu dibti ukhdu dibtuma ukhdu dibtunna ukhdu dibtu ukhdu dibna yuh dau dabu dabani dabuna dabu dabani dabna dau Yuh daudabna. dabna dabu dabani dabuna dabina dabani dabna dabu dabu. Nah, Santi, barakallahu fi. Al-an fawaidu if'au ala ada dua fungsinya, faidahnya. Pertama lil mubalaghati juga seperti tadi if'au ala juga menunjukkan makna mubalaghah, menunjukkan makna lebih. Mislu ihdauda aliyun ay ishtadda hadbuhu. Ihdauda aliyun artinya ishtadda semakin ya ishtadda hadbuhu semakin bertambah bungkuknya. Berarti ihdauda aliyun ali semakin bertambah bungkuk. Ini kha ya. Ikhshawshana. Ikhshawshana ay ishtadda khushunatuhu. Ikhshawshana artinya bertambah, semakin bertambah kekasarannya. Misalnya ikhshawshana rajul. Oh tadi ihdaudaba aliyun ihdaudaba asyaikhu atau ihdaudaba jaddi. Kakekku bertambah semakin bungkuk. Yang kedua lima'ana fi'lil mujarrad. Ada wasan if'awala yang artinya sama dengan fi'il sulasi mujarrad atau fi'il yang terdiri dari 3 huruf. Seperti contohnya ihlaula artinya sama dengan halla. Ini terdiri dari 3 huruf, halla, ha, lam, dan lam. Lam tasydid ini berasal dari 2 lam, yaitu lam sukun dan lam yang berharokat. Jadi dia termasuk fi'il sulasi mujarrad. Fi'il yang terdiri dari 3 huruf dan semua hurufnya asli. Ini sama artinya dengan wazan if'awala, ihlaula. Ihlaula ini asalnya ihlaulaya. Sesuai dengan wazannya if'awala, asalnya ihlaulaya. Nah, kemudian terjadi iklal apabila ada ya berharokat sebelumnya fathah, maka ya itu berubah menjadi alif. Jadinya ihlaula. Ya ini berubah jadi alif. Sama dengan fi'il roma. Asalnya romaya. Kemudian ya ini
berubah jadi alif karena sebelumnya adalah fathah. Begitu juga dengan da'a. Asalnya da'awa. Da'awa, waw ini berubah jadi alif karena sebelumnya adalah fathah. Jadi kaidahnya apabila ada huruf waw atau ya berharokat, kemudian sebelumnya adalah harokat fathah, maka waw atau ya ini berubah menjadi alif. Tapi penulisan alif kalau misalnya asalnya adalah ya, alif itu berubah dengan penulisan alif seperti ini, maksurah, alif bengkok. Nah, kalau da'awa, wawnya berubah menjadi alif, tetapi alifnya alif mamdudah, yang tegak. Nah, jadi kalau ada fiil yang misalnya Roma ini, alifnya bengkok seperti ini, atau alif maksurah, berarti asal hurufnya adalah ya. Kalau diakhiri oleh alif yang seperti ini, berarti asalnya adalah waw. Nah, ini ihlaula, karena alifnya seperti ini, berarti asalnya adalah ya. Nah, maka ihlaula ya. Berikut at-tamrinat, sorif ma ya'ti. Ada fil ihda daba, jadi semakin bungkuk. Ya, syaba menjadi banyak rumputnya. Ikhlaulaqo, semoga atau mudah-mudahan. Tafadhali Ummu Suhaila, ditasrif dulu dengan tasrif asli, kemudian masukkan ke wazannya masing-masing. Daudaba yahdudibu ihdidaban daudibun muhdaudabun uhdaudib la tahdaudib muhdaudabun muhdaudabun uhdudiba yuhdaudabu. Nah, masdar. Masdar ihdidaban isim fa'il muhdaudibun fil amr ihdaudib madi majhul uhdudiba. Nah, ahsanti, mumtazah. Ba'daha Ummu Maryam, syaba. يعشوشبا يعشوشبو عشيشابا معشوشبون معشوشبون اعشوشب لا تعشوشب معشوشبون معشوشبون أعشوشبا يعشوشبو مصدر Nah, يعشيشابا اسم فاعل معشوشبون فعل أمر يعشوشب فعل ماضي مجهول وعشوشبا. ahsanti. Barakallahu fiik, Maski. Ikhlaulaqo. Nah, ikhlaulaqo. Ikhlaulaqo yakhlauliqu ikhlilaqan. Mukhlaulikun mukhlaulakun ikhlauliq la takhlauliq. Mukhlaulakun mukhlaulakun ukhluliqo yukhlaulaku. Nah, nah, Masdar ikhlilaqon. Isim fa'il mukhlalikun. Fa'il. Mukhlaulakun. fa'ilnya? Fa'il ya? Iya. Mukhlaulikun. atau li? Li. Nah, mukhlaulikun. Nah, Mukhlaulikun. Ini apa? Amr. Ikhlauliqo. Madi majhul. Ukhluliku. ululi. Ukhluliqo. Nah. Ukhluliqo. Santi. Barakallahu fiik. Alifah. Idrawraqo. Berlinang air mata. Alifah. Idrawraqo. Tafadhali. Ya'rawraqa ya'rawraqa ya'rawriqu ya'riraqan Ghain.
Alif mu'rawriqun, apa ya? Ighrawraqa. ighrawraqa, yaghrawriqu, ighriqraqan, mughrawriqun, mughrawraqun, ighrawriq, la taghrawriq, mughrawraqun, mughrawraqun, ughruриqa, yughrawraqu. Nah, masdar. Masdar ighriqraqan, isim fa'il, mughrawriqun, fi'il amr, ighrawriq, madi majhul, ughruриqa. Baik, ahsanti, barakallahu fiik. Hudzaifah, ih, yang belum tadi ya. Ikhsyawsyaba. Ikhsyawsyaba. Jadi keras seperti kayu. Ikhsyawsyaba. Tafadhali. Ihsawsaba. Ihsyawsyaba. Yakhsyawsibu. Sisaban. Syawsibun. Syawsabun. Ihsyawsib. Latah. Syawsib. Syawsibun. Syawsabun. Syusiba. Itu yang zaman makan tadi sama. Muksyaushabun, muksyaushabun. Syawsabun. Syawsabun. Syusiba. Syawsabu. Yukhsyawshabu. Ukhsyushiba, yukhsyawshabu. Masdar. Isisaban. Isim fa'il. Nah, yukhsyushaban. Sibun. Maf'ulnya muhsausabun. Fi'il amarnya ihsausib. Fi'il nahinya latah sausib. Isim zaman makannya muhsausabun. Madi majhulnya sausib. Susiba. Fi'il mudhari sausabu. Nah, Mas Anti, barakallahu fiik. Ukhti Nurul, fi'il berikut bentar. Nah, ini. Ikhdawdara. Fi'il yang ketiga pada al-amthilah. Menjadi sangat hijau. Ikhdawdara. Tafadhali. Bentar saja. Ihdawdara. Yahdawdiru. Ihdidoran. Muhdawdirun. Muhdawdarun. Ihdawdir. La tahdawdir. Muhdawdarun. Uhdudiro. Yuhdawdaru. Masdar ihdidoran. Panjang. Ihdidoran. Isim fa'il muhdawdirun. Isim fi'il amar ihdawdir. Kemudian madi majhul uhdubiro. Baik, alhamdulillah. Nah, Santi barakallahu fiik. Alhamdulillah berarti sudah selesai bab yang kedua. Ketiga ya. Kedua tadi if awala, ketiga if awala. Ada pertanyaan? Nah, kalau begitu kita lanjut satu bab lagi untuk
fi'il sulasi mazid dengan tambahan 3 huruf. Dia terdiri dari 4 bab. Ini bab yang terakhir, yaitu if'ala. Sebelumnya sudah ada wazan if'ala tanpa alif. If'ala. Ini sudah pernah kita bahas. Dia ada tambahan 2 huruf, yaitu hamzah wasol ditambah dengan lam. Tambahan 2 huruf. Dan sekarang if'ala ini masuk di tambahan 3 huruf. Jadi ada tambahan hamzah wasol, kemudian ada tambahan alif, dan ada tambahan lam di sini. If'ala. Kalau sebelumnya if'ala. Bertambah merah, misalnya ihmarra. Nah, yang sekarang ihmarra. Kalau ihmarra bertambah merah, ihmarra bertambah lebih merah. Artinya merah yang ada pada if'ala lebih merah daripada if'ala. Nah, jadi tambahan alif di sini menunjukkan tambahan makna. If'ala asalnya if'alala. Nah, jadi asalnya 2 hurufnya ini berharokat if'alala. Kalau yaf'alu asalnya yaf'alilu. Yaf'alilu. If'alala yaf'alilu. Jadi ketika dia ditasrif pada fi'il madhi ma'lum sampai di domir domir huma pada muannas, kemudian setelahnya yaitu domir hunna, di sini dipisahkan atau diuraikan huruf lamnya, kemudian ditambahkan dengan nun niswah. Yang kita ketahui bersama kalau nun niswah itu sebelumnya harus selalu sukun. Kalau beda dengan nun taukid. Nun taukid yang tasydid itu sebelumnya harus selalu fathah. Misalnya yadribu menjadi yadribanna. Kalau ini yadribu jadi yadribana, disukun akhirnya. Nah, jadi yang pertama sampai yang kelima ini tetap lamnya ditasydid. Nanti pada dhamir hunna baru dipisahkan lamnya. Jadi karena asalnya ini if'alala, ketika dia ditambahkan dengan nun niswa, maka sebelumnya harus disukun. Jadilah if'alalna. Ini sama ya, if'alalna. Nah, dari sini turun ke bawah, tinggal diganti ujung-ujungnya. If'alalna, if'alalta, if'alaltuma, if'alaltum, dan seterusnya. Kalau pada mudhari, asalnya ini yaf'alilu. Kalau kita mau sambung dengan nun niswa, maka di sini harus kita sukun. Yaf'alilna. Nah, ini berarti ada kesalahan. Harusnya yaf'alilna. Karena asalnya adalah yaf'alilu. Ini diganti ya. Kasroh. Begitu juga di domir antunna, taf'alilna. Taf'alilna juga. Dan bagaimana dengan fi'il amarnya? Kita lihat fi'il amar. Pada tasrif far'i. Di sini juga ada yang salah. Yang mana yang salah pada fi'il amar? Kunna. Domir hunna. Nah, If'alilna. harusnya if'alilna. Karena dia berasal dari fi'il mudhari yaf'alilu. Dihilangkan ya, diganti hamzah wasal, kemudian ditambahkan dengan nun
niswah. Ya. Asalnya dia yaf'alilu atau taf'alilu kalau dia fi'il amar. Bisa juga yaf'alilu, taf'alilu sama saja karena nanti ya-nya atau ta-nya dihapus. Yaf'alilu. Dari sini ya. Kita buat fi'il amar dihapus huruf ya-nya diganti dengan hamzah wasal. Jadi dia harus diganti dengan hamzah wasal karena setelah dihapus huruf pertamanya sukun. Tidak bisa terbaca. Karena tidak bisa terbaca kalau dia di awalnya sukun, maka ya-nya atau tak-nya ini diganti dengan hamzah wasal. Setelah itu dijazmkan. Asalnya yaf'alil. Kemudian kalau ditambahkan dengan nun niswa, maka di sini harus disukun. If'alilna. Nah, fil amar if'alilna. Jadi pada fil amar nanti diuraikan ketika domir antunna. Terus fi'il nahinya ini juga ada salah. Bagian yang mana yang salah? La Fi'il nahi. taf'alilna. Nah, sama dengan yang tadi. La taf'alilna. Karena dia berasal dari fi'il mudhari mukhatab. Mukhatab. Nah, pada madi majhul ini banyak yang salah. Ufula. Nah, jadi setelah ain semuanya huruf Wow. waw. Ainnya Ya, domah ya Ustaz. iya, ainnya dhammah. Karena dia berasal dari apa tadi? If'alala. If'ala. If'ala. Bagaimana tadi rumusnya untuk fi'il madi majhul? Di Kasroh domah huruf huruf pertama di dan domah huruf pertama. Iya. kasroh belum akhir. Nah, itu mah huruf pertama dan yang kedua. Ketiga, Afwan. Ini huruf pertama dan ketiga di Roma. Dikasih sebelum huruf akhir. Huruf apa yang sebelum akhir? Lam. Huruf Huruf lam. lam yang pertama. Jadi di sini tidak kita ganggu karena dia sudah idgham dengan lam setelahnya. Maka hasilnya adalah uf'ula. Ini sudah benar uf'ula, tapi tasrifannya yang salah. Uf'ula, uf'ula, uf'ulu. Ini juga tetap dhamma, ini wow. Uf'ula. Kemudian uf'ulat. Nah, ini juga. Uf'ulata, uf'ula atau li yang benar. Ulilna. Li. Nah, dia harus li. Karena kasroh sebelum akhir. Di sini kan dia sudah diuraikan. Kalau sebelumnya, lamnya masih tasydid. Tasrifan 1, 2, 3, 4, 5, semuanya masih ditasydid. Saat bertemu dengan nun niswa, lamnya dipisahkan. Sehingga bisa kita berikan harokat kasroh. Idhomah huruf pertama dan huruf ketiga, kemudian dikasroh sebelum huruf akhir. Uf'ulilna. Uf'ulilta. Ini semua di kasroh. Uf'ulilta, uf'uliltum, uf'uliltum, uf'ulilti, uf'uliltuma, uf'uliltunna, uf'uliltu, uf'ulilna. Langsung diganti di buku antun. Nah, mudhari majhul sudah benar. Iya, jadi tadi perbaikannya pertama pada fiil mudhari maklum, domir, hunna dan antunna. Ya, yaf'alilna dan taf'alilna. Kemudian perbaikan yang kedua di fiil amar pada domir. Apaan Ustazah? Ya, Boleh mudhari majhul. Gimana? Yang salah fi'il madi maklumnya. Nah, di maklum. Di domir hunna dan antunna. Yaf'alilna dan taf'alilna.
lilna. Mana dilihat dari wazan aslinya if'alala dan yaf'alilu. Nah, gitu. Ini if'alala. Nah, jadi ketika bertemu dengan nun niswah, ini tetap ini saja yang berubah, sukun ditambah dengan nun niswah yaf'alil. Nah, jadi itu kasroh yaf'alil. Nah, berikut di fil amar lemir antunna if'alilna. Ya, ini if'alilna. Pada fil nahi juga lemir antunna la taf'alilna. Dari majul sudah. Mudhari majhul juga ada yang di kuna dan antuna ya Ustazah. Kalau mudhari majhul bukan. Madi majhul. Mudhari majhul aman insyaallah. Oh, If'al, mudhari yaf'al, majhul yaf'al. tetap lalna ya. Yuf'alalna. Nah, Oh, mudhari majhul rumusnya di dhamma huruf awalnya dan di fathah sebelum fathah sebelum huruf akhir. akhir. Jadi dia harus di fathah. Nah, di sini sudah diuraikan, jadi sudah bisa diberikan harokat fathah pada lam yang pertama. Yuf'alalna, tuf'alalna. Kita kembali ke depan. If'ala. Contohnya izraqah. Bertambah lebih apa? Berat. Biru. Ya, bertambah lebih biru. Ihmarra. Tanda merah. Bertambah lebih merah. Merah. Bayadha. Bertambah lebih putih. Nah, Ish'ala bertambah lebih kusut. Ismarra bertambah Coklat. lebih coklat. Iswada Bertambah bertambah lebih hitam. lebih hitam. Nah, misalnya izraqo al-kumash. Kain itu bertambah lebih biru. Ihmarra bertambah lebih merah. Apanya? Wajahnya misalnya. Ihmarra wajhu Zaidin. Ihmarra wajhu Zaidin. Wajah Zaid bertambah lebih merah. Ibyadha bertambah lebih putih. Kulitnya misalnya jilduhu. Ibyadha jilduhu. Kulitnya bertambah lebih putih. Ish'ala ish'ala izaruhu. Kainnya bertambah lebih kusut. Sarungnya izaru. Sarungnya bertambah lebih kusut. Ish'ala izaruhu. Kemudian ismarra bertambah coklat. Ismarratil qahwah. Kopi itu bertambah lebih coklat. Iswada sya'ruhu. Rambutnya bertambah lebih hitam. Ada yang kurang di sini. Isfarra bertambah lebih kuning. Isfarra. Isfarra al-babaya. Isfarra al-mauzu. Pisang itu bertambah lebih kuning. Nah, kita tasrif asli dulu. Izraqa. Tafadhali Ummu Suhaila. Izraqa. Tasrif asli. Izraqa yazraq yazraqu izriqaqan muzraqun muzraqun muzraqun
إزراق لا تزراق مزراق مزراق أزروق يزراق. Santi. Akan Ustazah, Ada. isim fa'il ini tetap Ustazah ya? Muf'alun. Naam. Oh iya. Isim fa'il dan isim maf'ul sama. Begitu juga dengan isim zaman makan. Karena huruf sebelum akhir pada ya. Huruf sebelum akhir pada lam yang pertama ini di kasroh. Kalau ini huruf sebelum akhirnya di fathah. Tapi karena dua-duanya sudah diidghamkan maka sudah tidak kelihatan sehingga jadinya sama. Asalnya muf'alilun. Asalnya muf'alilun dan muf'alalun. Alalun. Ini asalnya muf'alilun dan muf'alalun. Kemudian kaidah ibdal apabila ada dua huruf yang sejenis dan bentar. Oh iya, apabila ada dua huruf sejenis, dua-duanya berharokat, maka huruf yang sejenis yang pertama huruf sejenis yang pertama itu disukun. Ini juga disukun. Jadi li dan la masing-masing disukun. Kemudian karena huruf sejenis ini yang pertama sukun, yang kedua berharokat, maka wajib diidghamkan. Nah, jadinya sama. Karena prosesnya sama-sama disukun, setelah itu diidghamkan, maf'ul sama. Muf'alun. Sama juga dengan ikhtaro, memilih. Ikhtaro, yakhtaru, ikhtiaron, mukhtarun. Ikhtaro memilih. Kalau yang memilih mukhtarun, yang dipilih juga mukhtarun. Atau ihtaja. Muhtaj, ihtaja, yahtaju, ihtiyajan. Muhtajun, ihtijajan. Muhtajun. Yang membutuhkan dan yang dibutuhkan sama-sama. Isim fa'il dan isim maf'ul sama. Ditambah juga dengan isim zaman dan makan, ini juga sama. Ya, muf'alun juga. Ya, jadi khusus untuk wasan if'ala ada 4 isim yang sama. Isim fa'il, isim maf'ul, isim zaman, isim makan. Mafhum? Bisa dipahami Musuhaila? Nah, Ustazah, Insya Allah. Baik. Tadi sudah ditasrif belum? Israqah. Sudah ya? Sudah. Tasrif. Nah, sudah. Ya, jazakallahu khairan. Barakallahu fiik. Ummu Maryam. Ihmarra. Ihmarra, yahmaru, ihmiraron, muhmarrun, ihmarra, la tahmarra, muhmarrun, uhmurra, yuhmarru. Santi. Nah, barakallahu fiik. Ummu Aski. Ibyadha. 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 Yabyadu. Ibyidodon. Gimana sih? Nah, if'ilalah berarti ibyadha. Ibyidodon. Oh, nah. Ibyidodon. Mubyadun. Ibyadha. La tabyadha. Mubyadun.
Ubyudu. Yub'adu. Yubyadu. Na'am, ahsanti. Barakallahu fiik. Ish'ala. Alifah. Ish'ala yash'alu ish'ilalan mush'alun mush'alun ish'ala la tash'ala mush'alun mush'alun ush'ulla yush'allu. Ahsanti. Berikut ismarra. Ummu Huzaifah. Ismarro, yasmaro, ismiroron, musmarun, ismarro, latasmarro, musmarun, usmurro, yusmarru. Na'am, ahsanti. Iswada. Ukhti Nurul. Sama Ustazah. Iswadda. Yaswaddu. Iswidadan. Muswadun. Muswadun. Is'ada. La tas'ad. Iswad. Ganti ain dan waw. Iswada. Iswadda. La taswadda. Muswadun. Uswu ya. Uswud. Uswudda. Yuswaddu. Nah, ahsanti. Barakallahu fikunna. Al-an at-tasriful far'i. Fi'il iswada. Kita ambil fi'il iswada, bertambah lebih hitam. Tafadhali Ummu Suhaila, al-madil ma'lum. Iswada, iswada, iswadu. Apa Ustazah kedengaran suaranya? Naam, alhamdulillah. Iswadat, iswadata, iswadadna, iswadata, iswadatuma, iswadattum, iswadati, iswadatuma, iswadattunna, iswadattu, iswadatna. Tayyib, ahsanti. Berikut mudhari ma'lum. Ummu Maryam. Yaswaddu, yaswaddani, yaswadduna, taswaddu, taswaddani, yaswaddidna. Taswaddu, taswaddani, taswadduna, taswaddina, taswaddani, taswadidna. Aswadu, naswadu. Tayyib, ahsanti. Ummu Aski. Masdar, isim fa'il, isim maf'ul. Masdar. Apa tadi? Apa sih tadi Ustazah itunya? Iswada. Iswada. Iswidadan. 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 Iswidadaini. Iswidadatin. Muswadun. Muswadani. Muswaduna. Muswaddatun. Muswaddatani. Muswaddatun. Muswadun. Muswaddani. Muswadduna. Muswaddatun. Muswaddatani. Muswaddatun. Sampai amar ya sudah. Ahsanti. Sudah. Nah, jazakallah khairan. Jazakallah khairan. Fi'il amr, fi'il nahi, dan isim zaman makan. Alifah.
iswadda, iswadda, iswaddu, iswaddi, iswadda, iswaditna. Iswa Ya, panjang. Iswadidna. iswadidna, iswadidna. La Nah, taswadda, la taswadda, la taswaddu, la taswaddi, la taswadda, la taswadidna. Muswaddun, panjangkan muswaddani. alifah, panjangkan. La taswadda. Supaya dia berbeda dengan la taswadda dan la taswadda. Wawunya panjangkan. Ulangi. La taswadda, la taswad, la taswadda, la taswadda, la taswaddu, la taswaddi, la taswadda, la taswaditna. Muswaddun, Cantik. muswaddani, muswaddatun. Nah, Masya Allah. Cantik. Berikut Ummu Huzaifah. Madi majhul. Aswada. Uswuda. Uswuda. Uswudu. Uswudat. Uswudata. Uswudidna. Uswudidda. Wudidtuma. Uswudidtum. Uswudidti. Uswudidduma. Uswudidtunna. Usdudidtu. Uswudidtu. Uswudidna. Mudhari majhul. Yuswadun. Yuswadani. Yuswaduna. Yuswadunya jangan ditanwin. Yuswadu. Yuswaddu. Diulang Ustazah. Ya. Yuswaddu. Yuswaddani. Yuswadduna. Tuswaddu. Tuswaddani. Tuswadudna. Tuswaddu. Yuswa. Betul. Coba ulang di dhamir pernah. Yuswadadna. Yuswadadna. Tuswaddu. Tuswaddani. Tuswadduna. Tuswaddina. Tuswaddani. Tuswadadna. Uswaddu. Nuswaddu. Nah, cantik. Barakallahu. Ukhti Nurul. Madi ma'lum. Ihmarra. Ihmarra, ihmarra, ihmarru. Ihmarrat, Nurul. Panjangkan. Ihmarra. ihmarrat. Ihmarrata. Ihmarrarna. Ihmarra. Ihmarra. Ihmarru. Oh, afwan Ustazah. Ini tadi udah ya. Ihmarra, ihmarru. Ihmarrat, ihmarrata, ihmararna. Ihmararta. Ya. Sahih? Nah, sahih. Ihmarartuma, ihmarartum. Ihmararti, ihmarartuma, ihmarartunna. Ihmarartu, ihmararna. Ihmararna. Nah, mudhari ma'lum. Yuhmaru, Iya. ayo, Yahmaru. Yahmaru, yahmarrani, yahmarurna, afwan, yahmaruna, tahmaru, tahmaroni,
tahmarirna, tahmaru, tahmarrani, tahmaruna, pada tahmarina, tahmarrani, tahmarorna, Tahmarirna. afwan, salah nih ya, tidak dibenarkan. Tahmarirna, ahmaru, ahmaru, nahmaru. Baik, Santi. Barakallahu fiik. Ummu Suhaila dari masdar sampai isim zaman maka. Nah, Afwan, yang mudhari maklum yang antuna juga taf'alilna ya. ya. Huna dan antuna. Yaf'alilna dan taf'alilna. ihmiraran Jazakallahu khairan. Ya, kifar jasa. Tafadhali Ummu Suhaila. Masdar sampai isim zaman makan. ihmiraran ihmiraraini ihmiraratin muhmarun muhmarani muhmaruna muhmaratun muhmaratani muhmaratun muhmarun muhmarani muhmaruna muhmaratun muhmaratani muhmaratun ihmara ihmara ihmaru ihmari ihmara ihmarirna la tahmara la tahmara la tahmaru la tahmari la tahmara la tahmarirna la tahmarirna muhmarun muhmarani muhmaratun. Nah, Santi. Syukur lagi. Terakhir Ummu Maryam. Majhulnya, madi dan mudhari. Tafadhali. Uhmurra, uhmurra, uhmurru, uhmurrat, uhmurata, uhmurirna, uhmurirta, uhmurirtuma, uhmurirtum, uhmurirti, uhmurirtuma, uhmurirtunna, uhmurirta, uhmurirna, Muritu. uhmurirtu, uhmurirna. Nah, Ustazah, Ya, sekarang mudhari majhul. yuhmaru, yuhmarrani, yuhmarruna, tuhmaru, tuhmarrani, yuhmarorna, tuhmaru, tuhmarrani, tuhmarruna, tuhmarrina, tuhmarrani, tuhmarorna, uhmaru, nuhmaru. Nah, Masya Allah. Santi. Barakallahu fiik. Kita selesaikan fawaidnya, karena di sini hanya satu juga fungsinya untuk lil mubalaghah. Jadi dia lebih kuat dari wasan if'al lah. Lil mubalaghati fi dukhuli fi sifah. Untuk menunjukkan makna mubalaghah, makna lebih yang masuk pada sifat. Contohnya, isfarral mauzu ay ishtadda isfiraruhu. Isfar al-mauzu artinya pisang itu bertambah lebih kuning. Iswada ay ishtadda sawaduhu. Artinya bertambah lebih hitam. Jadi bertambah kuat warna hitamnya. Alhamdulillah selesai pembahasan pada wasan if'ala. Jadi hari ini alhamdulillah kita dapat 3 bab. Ya.
Pak Ustaz bisa diulang karena tadi terputus-putus. Yang dari awal ya. Artinya Ilmu artinya isfarra al-mawzu ay ishtadda isfiraruhu. Artinya bertambah lebih kuat isfiraruhu, warna kuningnya. Maka isfarral mauzu artinya pisang itu bertambah lebih kuning. Iswada ay ishtadda sawaduhu, bertambah lebih hitam. Kalau iswadda tanpa alif bertambah hitam, iswadda bertambah lebih hitam. Jadi warna hitamnya itu hitam yang pekat, kuning yang pekat, hijau yang pekat. Ya, dan itu adalah warna yang paling akhir dari warna tersebut. Jelas? Ya, alhamdulillah. nah Ustaz. Hari ini, ya, afwan. Alhamdulillah hari ini kita bisa menyelesaikan 3 bab, wazan if awala, if awala, dan if ala. Baik. Sampai di sini dulu materi kita pada malam hari ini. Jazakumullahu khairan ala ihtimamikum. Nanti silakan dikerjakan latihan halaman 57 sebelum kita masuk pada pertemuan berikut, dan 59. Itu banyak latihannya. Ada tamrin umumi. Ya, dua-duanya tamrin umumi. Tamrin umumi itu artinya semua wazan masuk di dalam latihan ini. Kalau pada halaman 57, tamrin umuminya khusus untuk 4 wazan pada fi'il sulasi masih tambahan 3 huruf. Kalau di halaman 59 itu semua wazan, 12 wazan, baik tambahan 1 huruf, 2 huruf, dan 3 huruf. Jadi antuna tentukan dulu wazannya. Dia masuk wazan di mana, kemudian sigohnya apa, baru kemudian diterjemahkan. Jadi 3 ya. Tentukan dulu dia wazan apa. Misalnya dia masuk di wazan istaf'ala. Setelah itu sigohnya apa? Apakah fi'il madhi, masdar, atau isim fa'il, baru kemudian diterjemahkan. Nah, itu saja. Kita tutup dengan membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan Ustazati. Barakallahu fiik. Fi amanillah. warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma amin. Iyyakum.